Башкортостан телерадио компаниясы тәкъдим итә. Дәвамлы нәфис фильм Ай кызы. Төп рольләрдә Эльмира Саматова, Азат Йоханшин, Рива Исхакова, Гүзәл Маликова, Сара Буранбаева, Илфат Юмагылов, Эльвира Юнусова, Гаяз Алтыншин, Сәвия Сираева, Айгөл Хайруллина. Сериалдың авторы Флорид Гуляков, Әнуар Нурмөхәмәтов катнашлыгында. Куюсы режиссер Әнуар Нурмөхәмәтов. Куюсы оператор Урал Гатауллин. Куюсы рассам Павел Панов. Композитор Ришат Сагитов. Тауыш режиссерлары Нил Дистанов, Урал Халиков. Режиссер Радик Фатхиев. Ой, кызы. Бірі қада ендің мұлла? Саққына еріп келемес қад. Хауа құлағым келе. Так. Хені үйде бүйтіп тұтырға. Гынақ болыр. Ярай. Тек үйден ярақ кетмейді. Әділейені? Ерақ кетірге менің бүтіндей хәлім yok асқад. Бәлкі бірге сығайып тұр? Yok. Менің бір өзімдің болғым келе. Ярай ғыңдай болғас. Хәлгінен ке орақ шол. Враштарға дағыла көрәттірге ені. Çapayдар hini hau selamet dinler. Ey Xudayım, yarayda ular hak bulsun. Ana bir. Oy молодец. Бұл біздің егет молодец. Асқаттың қатыны келі. Асқат молодец ол. Мына деген биші алды, үшеуін тошлады. Рахаттанып яшы. Бүйті аппақ күріне. Есік ойлағың шорка. Сударыня, хізде бір минутқа мүмкін ме тормознуть? Ғафу етігіз, хіз менге ме? Хізге, конечно.
Һеҙгә минән нимә кәрәк? Бурыс. Аңламаным, беҙ һеҙҙең менән бөтөнләй таныш түгел. Иреңдән һорашҡаның юҡмы, Әсхәттән? Ул һиңә хәтлем өйләнмәгән микән? Юҡ, һорашманым. Ә һин һораш. Мин китһәм буламы? Юҡ. Бер пивалак ҡына биреп ебәр. Бына етәме ошо? Етә. Етә. Ярар. Был ҡатын Әсхәткә яраған. Был ҡатынды мин оҙаҡ һуасаҡмын. Молодец. Мин һинең хәлеңде аңлайым, Әсхәт. Һин уның һаулығы өсөн борсолаһың. Һәм һин хаҡлы. Ләкин алдан иҫкәртәм. Ул стресстан һаҡланырға тейеш. Һәм был һинең иң мөһим бурысың. Юғиһә барыһы ла яңынан башланасаҡ. Бәлки саҡ ҡына ятып, нығынып сығыр. Мин аңлайым, хәҙер барыһысын да түләргә кәрәк, ләкин мин бит... Әсхәт, Әсхәт. Беҙ ауырыуҙың тарихын яҡшы беләбеҙ. Һин булмағанды булдырҙың. Кешене аяҡҡа баҫтырҙың. Бына ошоноң өсөн беҙ һиңә оло ихтирам менән ҡарайбыҙ. Кәрәк икән беҙ уны бына хәҙер үк һала алабыҙ. Һинән дә һорап тормаясаҡбыҙ уны. Ләкин әлеге хәлдә уны больницаға һалыу кире йылында яһаясаҡ. Бына хикмәт нәмәле. Уға ғаилә йылыһы кәрәк. Әтләһеңме? Һиңә бер кәңәш бирәм. Йәгеҙ? Һеҙгә бала кәрәк. Бала? Әйе, Әсхәт, әйе. Әгәр ҙә ғаиләгеҙҙә берәй малай булһа, барыһы ла үҙ урынына ҡайтасаҡ. Һеҙҙең тормошығыҙ бөтөнләй икенсе юл аласаҡ. Бына хикмәт нимәле. Әйткәндәй, эш яғың нисек һинең? Әлегә бер нисек тә түгел. Эҙләйем. Хәҙер мин һиңә бер телефон бирәм. Ошо телефон менән һин шалтырат. Унда һине беләләр. Уны миңә хәбәр итәрһең. Рәхмәт. Рәхмәт. Бына бында беренсе төркөм балалары. Бөгөн һеҙгә пастельдәрҙе алыштырырға туры килер. Бына шулай. Башлайһың инде. Балалар һеҙҙе оҡшатырмы, юҡмы? Анһы үҙегеҙҙән тора. Беҙ бит бында оло бер ғаилә булып йәшәйбеҙ.
Ягез, балалар. Ә хәзер һеҙҙең менән танышып үтәйек. Минең исемем Ғәдилә була. Һеҙ миңә барығыҙ ҙа Ғәдилә апай тип өндәшерһегеҙ, йәме? Мин һеҙҙең сестра хозяйка булам. Әйҙәгеҙ инде, ә хәҙер һеҙҙең менән танышып үтәйек. Исемдәрегеҙҙе әйтегеҙ. Йә, һин? Меня зовут Артур. Артур? Да. Аҡыллы бул, йәме? Йә, кем икенсе? Ягез? Кем исемең? Илнур. Илнур. Бигерәк матур исем. Равик. Рәүил. Әйе. Ә һинең исемең нисек? Художник. Һин художникмы? Ә исемең? Решат. Ришат. Бигерәк матур исем. Илдар. Әйе, яҡшы. Ягез? Йә, ҡыйыуыраҡ. Рәшит. Йә, һинең исемең нисек? Денис. Денис. Бик һәйбәт Денис. Денис. Һин дә Денисмы? Ике Денис икән. Ә был ҡыҙыҡайҙың исеме нисек? Йә, исемең бармы һинең? Эльвира. Эльвира. Йә. Айгөл. Айгөл. Арағыҙҙа бигерәк ҡыйыуы Айгөл. Бар ултыр, Айгөл. Бөттөләме? Юк, тағы ла бер малай бар. Ҡайҙа ул? Йөрө, шунда задуматься әйтте. Хәҙер ҡайҙа һуң ул? Обедка һуңламай ул. Ягез, балалар. Ә хәҙер барығыҙ ҙа тышҡа сығып уйнап алығыҙ. Ә мин һеҙҙең постелдәрегеҙҙе алыштырам. Йә, Эльвира? Зачем? Ҡара һин әне, Ришат. Йә, барығыҙ, бар. Йә. Еҫ киткес балалар. Буларҙың һәр береһен үҙем алып тәрбиәләргә дәле була. Юҡ, мин дөрөҫ уйламайым ахырыһы. Әсхат ысынлап та дөрөҫ әйтәләр. Беҙҙең балаларыбыҙ бар, ейәнебеҙ бар. Ә бәлки уны алып тәрбиәләргәлер. Әллә инде Айнур әсәһе менән булырға тейештер. Баланы табып ҡына бит әле әсә булмай. Уны кеше итергә, үҫтерергә кәрәк. Бала әсә наҙынан, мөхәббәтенән айырылырға тейеш түгел. Ә мин нимәшләрмен һуң? Мин башҡа төрлө эшләйәсәкмен. Ярай. Я Хоҙайым. Булыуы мөмкин түгел. Һинең исемең нисек? Ә һеҙгә ҡайныһы кәрәк, хөкүмәттекеме, үҙемдекеме? Бәй, һинең нимә, ике исемме ни?
Ә хөкүмәтсә минем исемем Федор Федорович. Бuna нисек? Һин бит урыс малайына оҡшамағаның. Йөҙөң башҡорттоҡона оҡшап тора. Ә исемем Фәтхел Баян олатайым исеменә ҡушҡандар. Һирәк исем. Эйе шул. Баян инде бит. Әсәйең бармы һуң һинең баян? Бардыр инде, нисек инде әсәйһеҙ? Нисек инде тип. Ҡайһы берәүҙәрҙе бит кәбеҫтәнән табалар. Мине кәбеҫтәнән тапһалар да тапҡан кеше булырға тейеш. Шулаймы? Әлбиттә шулай. Ҡарале, баян. Беләһеңме, баян? Мин һине бер кеше менән таныштырасаҡмын. Вәт аптыраясаҡ ул кеше. Бына бөгөн мин һинең тәрбиәселәреңә һөйләшәм, һәм мин һине үҙебеҙҙең өйөбөҙгә алып ҡайтам. Һөйләштекме? Һөйләштек. Ярай, баян. Бөгөнгә һау бул, йәме? Һау була. Апай, Әү, ә мин ул кешегә оҡшамаһам? һин һис шикһеҙ уға оҡшаясаҡһың, баян. Оҡшарға тейешһең. Бар. Yaratını minni Allah görür. Öte yerden birden bir iter. Yaratını min yaratkan gelir. Gözlerimde minem yüreter. Bir kim gelehinem bir gün kilmey. Tiki-tahın bit yatıqım Ömür buya urtaq yerde Yangı qalavdarım yalqatı Yaratını
Байсар, етер есірге. Ана хені телефонға сақыралар. Инеме бутамайың мı? Несегенде бұтайым те хен бітпеді біреу. Давай, хені телефонға сақыралар. Әйде, үкілмәсің, білмейім. Білмейім, нендейдір файдалы кіші тейдер, білмейім. Әйде. Кет! Файдалы кіші? Файдан кіші ұлбызым дүниялар. Так, Кутлыметов. Давай, егіттер. Қадыр келемін. Жігіттер, немен ойнарға бірай борын қоны ма әлі қадырғы? Әдірекіне мұңланып алайықны. Әйе, да. Туқтағыз әлі. Хізге сыңлап та мен керек ма? Бұна несік? Әйе. Аңлашылды, әйе. Ертеге, кеске, етеге. Сағат еттіге, әйе. Яқшы. Хау болығыр? Айын дөріс әткен хың шекілі. Бұна неме? Бірейхіне әйтхен. Қарауына. Ләммем? Минен хиңе бір пиві. Әт. Қадығай. Біреуі қатала екенсі. Сиданияға сақыралар телефон аша. Егеттер, тұқтағын әлі. Әз мені бірәй вақыт, қосандар іші тәсәкігі. Құтлыметов, әнәгіз? Йоқ, Құтлыметов, давай. Менің үсін, бірді тұтайық. Кеманда, Байсар. Мен хені ұғалтым. Әйде қойттық. Егеттер, бұл менің айғалыбам. Әйде қойттық. Ертер үйтелі? Байсар, бала ауырый, әйде. Ене, врачқа барманың ма? Бардым, сәлеметтіңлер врачтар, әйде. Мен хиңе неметінің? Бәлің олабын, здорово бит ол. Байсар, оны немер юнсута, әйде. Бар. Баланы яңғып қалдырға ярамай, шайтан алмаштыр. Бар. Ярай, мен қайтам, хені ұзақ болмай, әмі. Егіттер көп ісмәгіз. Икмәтінің пивны үстінде қойып егеттер. Құтлыметов? Яратыны, мен я Аллах көрем. Бір тәйірден бірден бір етім. Яратыны, мен яратқан кевім. Бұлдарымды менің үйретім. Бір кім гәлі менің бергім келмей. Әмі яттықын. Бұл хаңыны икмені кәгінім.